17 September kokti salo Montri Bokhorok Narendra Modi ni philsini 13 bisi achaima sal. Montri Bokhorok ni achaima salno rwgwino ha kotor gwnangwino PM Biswakarma mungwi kaisa yojana eba samung bwtangno chengwi rikha Montri Bokhorok Narendra Modi. O samung bwtangno bwskango toniwino kokti salo Agartala Rabindra Shatobarshiki Bhabono kaisa panda songchajakha. Aro o manjakha Kendro Montri Protima Bhowmik, haste pherang tei hukbar tangbedekni Montri Ratan Lal Nath, swnamkor tei OBC hamkrai tangbedekni Montri Santana Chakmano khobwi kuchuk beremni ojama songbo phai manjak phaimani nukjakha. Khursatai kwlaibo o bisini 15 August no Delhi ni Lal Killa ni simi no o kokno sakhlaiwi rimani Montri Bokhorok Narendra Modi. O samung bwtangni bagwino 13,000 crore rang swbaijaknai hwnwi koktwmao bo kasui phaimani. Je lukurok swnamkhor baniyani logeo kwrwngjak abo hai 24 borok rokno o yojonani bisingtwi sebrajaknai hwnwi koktwmao sai mankha. A 24 swnamkhor baniyani logeo kwrwngjak lukurokni manwi rokni hati phalnani bagwi haphangni bwkhaktwi chubachu rijaknai. O samung bwtang eba yojonano twiwi kok sanani thangwi Kendro Montri Protima Bhowmik sakha, Montri Bokhorokni twidulmung bai o bisio kwbangma samung bwtang yago nahorjakha tei supungwibo rijakha haphangni bwkhaktwi. Tabuk o PM Biswakarma samung bwtangni bisingtwibo kwbangma lukurok kahamno sep manai hwnwi sakha bo. দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে দেশের গরিমা, দেশের গর্ব, দেশের স্বাভিমান, আমাদের পার্লামেন্ট তৈরি হয়েছে মাত্র 2 বছরের মধ্যে। তাই কারা তৈরি করেছে? আমাদের রাজমিস্ত্রিরা। আজকে তাদের, আমাদের যারা লোহা তৈরি করছে, তারা তৈরি করেছেন। এইসব যারা শিল্পকার, এইসব যারা শিল্পী, তাদেরকে আজকে পরিচিতি দেওয়া হচ্ছে। এবং আপনাদের এই শিল্পী সত্তার মাধ্যমে আপনাদের যে গুণ, আপনাদের যে অভিজ্ঞতা, আপনাদের মধ্যে যে শিল্পকার লুকিয়ে রয়েছে, সেটাকে বের করে দিয়ে সমস্ত রাজ্যে যেমন চাঁদে যাওয়ার ব্যবস্থা হচ্ছে, যেমন জি-20 হচ্ছে, পাশাপাশি আমাদের অন্তিম পায়দানের যে ব্যক্তিরা রয়েছে, তাদের সমাজের মধ্যে তাদের প্রতিষ্ঠা দেওয়ার কাজ এ প্রধান Phiyaba kaham samung khlai kheno wng glak, ha kotorni boromno logio twiwi samung khlai kheno kaisa naithothok Bharat wngnai. Tei abo hai naikolmungono ha kotorni Montri Bokhorok samung bwtang phologwi rikha. O samung bwtango 24 samung bai gwdaljak samung khlainairokno training bo rijaknai. Hinkhe teibo bwskango thangnai Bharat hwnwi sakhlaikha Montri Ratan Lal Nath. এরকমভাবে 18টা, অর্থাৎ আমাদের যে নিজস্ব ঐতিহ্য, আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী কি চাইছে? আধুনিক হলে হবে না, ট্র্যাডিশন এবং মডার্নাইজেশন দুইটাকে যুক্ত করে এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত বানাতে চাইছে। আজকে দেশের প্রধানমন্ত্রী এটা কি চিন্তা করছে? এটা স্কিম ঘোষণা করে দিলে করছে না। এবং তাদেরকে আমরা এতদিন প্রধানমন্ত্রী কৌশল বিকাশ যোজনাতে আমরা ট্রেনিং দিতাম, আমরা তাদের ট্রেনিং করে দিতাম এবং প্লেসমেন্টের কথা বলতাম। আজকে বলছে এটা রেসিডেন্সিয়াল ট্রেনিং, অর্থাৎ রেখে আপনাদের তৈরি করে দেবে। আপনারা জানেন, কিন্তু বৈজ্ঞানিক পদ্ধতিতে আপনাদের তৈরি করে দেবে, সার্টিফিকেট দেবে এবং আপনাদের টুলস দেবে। সাথে সাথে প্রথম কিস্তিতে আপনাদের সফট লোন 1 লক্ষ টাকা, পরবর্তী সময় 2 লক্ষ টাকা, অর্থাৎ 13,000 কোটি টাকা এই প্রকল্পে রেখেছে। Kebo uansugwi manya kho ha kotorni chikon chikon industry bai gwdaljak lukurokni kok kebo uansuknai kwrwi. Phiyaba chini ha kotoro Montri Bokhorok borokni bagwi kahamno uansukha. Bharat ha kotoro kwbangmano Montri Bokhorok nukha. Phiyaba Modini kahai Montri Bokhorok nukya kho. A salni simi Modi kwrwi lukurokni bagwi kwbangmano samung bwtang songsawi rikha. PM Biswakarma samung bwtang songsajakmani pandao abo hai kheno kok samani nukjakha Montri Santana Chakmano. যারা এই স্কিমের আওতায় পড়বে, যেটা কখনো কেউ কল্পনাই করতে পারেনি যে ক্ষুদ্র ক্ষুদ্র শিল্পী যারা আছে, তাদেরকেও আমাদের প্রধানমন্ত্রী গুরুত্ব দিয়েছে, দেবে। তো আজকে বর্তমান আপনারা দেখেছেন যে লং টাইম আপনারা লক্ষ্য করেছেন, যখন থেকে ভারতবর্ষ স্বাধীন হয়েছে, সেই তখন থেকে যদি লক্ষ্য করেন, তাহলে আপনারা লক্ষ্য করতে পারবেন, অনেক প্রধানমন্ত্রী আপনারা দেখেছেন, তার মধ্যে যখন থেকে আমাদের প্রধানমন্ত্রী মোদিজি হয়েছেন, সেই তখন থেকে বিভিন্ন স্কিম চালু করেছেন গরিব জনগণের জন্য। তো এটা একটা বড় দিক। আজকে নাম দিয়েছেন বিশ্বকর্মা, কেননা যে কোনো কাজ উনি বড়ভাবে দেখেন, কোনো কাজকে ছোট চোখে দেখা উচিত না। যে আজকে কাজের মাধ্যমে একটা বিশ্বকর্মা নাম দিয়েছে, তা ওনাদেরকে শ্রদ্ধার চোখে দেখেই সেই নাম করা হয়েছে, নামকরণ করা হয়েছে। Hasteni lukurokno samung bwtang phiyogwi rwmani abo phunuknani bagwi koktisalo haste gwnangwino joto hangkorni haba nogo live broadcast khwlaiwi phunukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.